Mangava sa e Romenđe te ćerav harlija o romano dive. Inšala svako berš te ova posložna, hem te ova jekh jekhese pobaropiko. Me so ka čitinava kija paramiz, nane la apsolutno ništa avdisutne religijencar. Akija paramiz tani purani mitologija, hem i rubrika ki akija paramiz tani O Devel ke dželo gosto ko Beng. Jekh dive dželo o Devel gosto ko Beng te bešel. Hem o Beng lela te mothovi e Devlese sar dičhola o dženemi. Kotar sa o strane ko dženemi dikhela o Devel bari jag, katrani, rata, vika, pišta. Phirđe so phirđe, o Devel hem o Beng ale akana dži ko jekh specijalno than ko dženemi. Efta bare grope. Upreder i gropa bešena trin zorale stražarija bare čilencar, kaštenca. A ko svako čilo upre isi po jekh bari čhurik. Tegani o Devel pučla e Benge soj tane odola grope, a o Beng vaćerđa so ki svako gropa andre isi po jekh nacija. Ko jekh tane o parne manuša, ki dujto o kale, hem ađahare sa redoja. Ama o Devel na halilo sose isi stražarija ko esavke bare grope, hem pučla e Benge. O Beng vaćerđa, ako džiko mangela te uklel nupre, hem te našel kotar gropa, o stražarija bucinena olen čilencar palem natele ki gropa. Phirena akana o Devel hem o Beng, hem nakhena zali jekhto gropa, dujto gropa, trito, štarto, pandžto, šovto gropa, hem resle dži ki eftato gropa. Hem dikhela o Devel so ki eftato gropa nane hič stražarija. E Devlese dičhilo čudno odova, hem lela te pučel e Benge: Sose nane stražarija ki eftato gropa? O Beng phenela: Ki odija gropa tane o Roma. I o Devel olese so ka irini: Pa ta so ako ote o Roma? Pa olenđe na valjani stražarija, phenela o Beng. O Devel pučela: Sose? I o Beng so ka phenel e Devlese: Pa taman jekh Rom te uklel nupre, okola avera Roma cidena olen palem napalal ki gropa. Šaj akala Roma katar phenena: Eh, Devla be, pa čače asavke ijam. Šaj akija strana katar rovindoj phenena: Aman Devla, ked ka čhinava akava. A me phenava, Romalen, akija paramiz na važini akate. Akija paramiz na važini ki akija sala. Amen o Roma ijam jekh jekhese ki akija sala but baro piko. Isi amen bari sloga, mangaja jekh jekhe. Ač o trito berš, kotar tikni sportsko sala, pa dži ki bijavengi sala, alam dži ko Borjen. Amen ijam Roma, amen mangaja jekh jekhe, amen ijam Roma, hem Roma ka mera. Dželem, dželem, lungone drumenca. Maladilem, bahtale Romenca. Dželem, dželem, lungone volim lačhe kale jakha. So si gudle sar duj kale drakha. Ala volim lačhe kale jakha. So si gudle sar duj kale drakha. Aj, Romale. Romale. Aj, šavale. Aj, Romale. Aj, šavale. Aj, Romale. Aj, čhavale. Aj, Romale. Aj, čhavale. Me but šukar osetinava ma. Zbog o mangipe i sloga, o šukaripa, o hajba, piba, čeliba, radost, vesele. Akija agjaar, znači, amaro Fram Tiden tano, znači, amen kaj so mislinaja, ko akava amen ko berša, i cel tale amare tikne čhave te vakera, ili javera generacije so ka len škola taro akava, em ola da te keren so amen avdive akava keraja le. Em odova so ka ačhol amenge sar jekh tradicija, em akava dive so očekunaja te bajrara le ko dobor, but baro nivo, sar amen so kergjem le, so isi tumen šansa te dikhen le. Ja hine hari pharo, sose valja mi but vreme, snaga, manuša te pomožinen. Akava i tano, amen ijam jekh terni organizacija. Bizo akaja organizacija, bizo Almiri, bizo Džavera, bizo Sidora, bizo Nadija, ne bi ovela moguće akava te ćerpe. Ko na džanela, akija evenemangi, ja manifestacija, biri sar mangea te phenela, me phenava la će fešta. Tani but, but preterano bari, ili but muka, but trud, but snaga. Nane masek dive. Akava džala više ando masek, možda ekvaš o berš dolela mi e. Ando planeriba, ando pisiba za komunu, planeriba sar te ćera, so te izvodina, amaro program sar te dičhol. Pa zamisli tu te ćere jekh bijav za 1000 manuša. Isto tano akava. Znači, ote but, but snaga džala mi e, ili bizo akala čhave, ili čhija, ne bi ovela moguće. Man o dive maj radost, sreća, ćefi. I mangava akava dive te slavim pe pana but berša. Temno lema sine, me ka bajrovav, džangjargja meribe, so sine ka merav. Temno lema sine, me ka bajrovav. La, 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 la. Džangjargja meribe, so sine ka merav, temno lema sine, me ka bajrovav. Džangjargja meribe, so sine ka merav, temno lema sine, me ka bajrovav. Ujedno sar so vakergjum ka prezentirina soske avdive akava keraja le sar bijav, a na, na primer, te la te kheda amen te kera nesavi demonstracija ili te kera nesave štrajkja. Hem odote tegani ka ovel tumen šansa te dikhen nesave but, but, but purane slike, hem sprema ko slike da isto ka kerel pes lafi. Znači, akala i tale Roma, sar so džanaja deka ko dujto baro maribe, upreder o 2 miliona Roma sine mudarde taro nacistija, hem ko dova dive, znači, slučingja pe but interesno slučka, soske amenge ačhilo khelibe ili te vakera sar Roma. Ake akate, znači, dikhena po slike taro dujto baro maribe, ake tali baši slika, soske amen avdive slavinaja le sar bijav, a na, na primer, te kheda amen sar demonstracija, te dža, te vakera ki komuna ili te kera štrajkja. Ake akate, na primer, keraja lafi me parababakiri i unuka, našla, ama mo parapapo te vakera, leskoro papo, o doboro mazgani manuš, rodingja peske sabaluko. A ko adava dive, Romalen, znači, sine dujto baro maribe, kote ki sekoja strana mudargjovena sine manuša, kote sar so džanaja o Roma sine but tretirime taro nacistija, upreder o 2 dži ko 3 miliona Roma mudarde sine ko dova vreme, ama mo parapapo rodingja peske o manuš sabaluko. Ake sar so dikhaja ki slika isi amen surle hem gočija, a okoja strana mudargjona sine but bar javera manuša, hem ake o Roma so kerge ko dujto baro maribe. Oven saste. Eke, me rat ka zahvalinav ma sarinenge akate so sien erat akate, a posebno o Sefe hem lengiri ekipa so akala iznenadingen ma erat so dingen ma akaja pohvalnica ili diploma, bašo so održinela pe akava romano dive, em isto agjaar so eke me gilencar vakergen so me kerava. Mande tali mi misija te giljav gilja kola so ka ačhoven amare Romenge te giljaven pe. Amare gilja so giljavena pe, giljavela pe celo sa o životo amare Romengoro. Me mislinava odova i sa čačipe. Te oven saste but, em mange drago so sum sine erat tumencar. Me jum but zahvalno so dobinđum akaja nagrada. Iznenadime jum but. I Želinava, znači, sa so romane čhave jekh but baro napred i sa šukaripe ko lengo dali životi. Ajde, jese. Akava i čače, čačipa Romange, but falineja, falineja mange. Mangava te džanav, dali šukar tuke, ama tut gajle, gajle nane tut mange. Šaj bistergjan ma, me na bistergjum tu, kote so mukhljan ma, odote sijum. Šaj bistergjan ma, me na bistergjum tu, kote so mukhljan ma, odote sijum. Jo, Levi Style, ajde! O suze dive, našti te bistrave, te vasta farme, man so gušige, moja stuko ču. Jag har hållit på mycket som forskare, som lärare, som vän till romer i många år. Men jag hade ingen aning om att det fanns så många romer överhuvudtaget i Norrköping. Och att man kunde ha ett sånt här fantastiskt arrangemang. Och det här är en annan sorts fest än jag har varit på tidigare hos romer. Det är en annan musik, annan dans, annan stämning. Väldigt bra. Väldigt bra organiserat också. Det är skillnad mellan, romerna är i många olika grupper. Det syns och det hörs hur man pratar, hur man klär sig, hur man festar. Ibland vad man har för inställning också.